Hello. Teibo kaisa kaisa. Chini teibo phai sok paijak chini Prem Singh Urangni VC chairman wngya khai teibo phai sok paijak chini Teliamura political district ni YTF ni Vice President, borom gwnang sir, chini Amrit Debbarma, tei Moansani Bubagrano hamjakgwi, Bubagrani sei Greater Tipraland no hamjakgwi, norok tini oro phainai rokno ani khani hamjakma tei paiphlaiya hambai. Khajani takhuk tei bukhuk song, puilano nong thani nakarma sano, tamni bagwi hinkhe tini chwng time rilaimani 2ta ni hoite chwng program chengmani hinwi. Phiyaba chini Teliamura political district bai ringjak chini salsani seminar tongmani bagwi chwng tini 2ta somoi chengwi maliya eba oro chwng sokbai maliya. Aboni bagwi nong thani nakarma sano. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng tini belai no kha tongthogo eba kha srango. Tamoni bagwi hinkhe norokbo uansukha, norokbo saimankha, norokbo potro potrika nobo nukha. Chwng chini 2023, o 23 o chwng jodi no thansa wngya hwnkhe chini phainai salo chwng kwmawi thangsinai hinwi norokbo sai mankha. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song norok tini je oro phainai o amchaini o twisa rangchak o amchaini borok norok tini o je phainairok norokno belai kheno paiphlaiya hambai. Norok sai mankha je rajya sorkar BJP IPFT sorkar bai norok thokaijak tongmani, se lai thangnai CPM sorkar bai norok thokaijak tongmani, 25 bosor Bamfront sorkar no chini o Kalyanpurni English chwng kwplai khaiwi rohormang rohormang vote wngwi chini khe lama hamya wngwi vote wngwi kwplai khe rohorwi chini khe tei nok kisi misi wngwi twi ma nungya wngwi lama hamya wngwi khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni yakni chwng 2018 o chwng sorkar tubui phaikha CPM wngliya hinwi chini BJP sorkar no tubui phaimabo chwng nukha. Sabka saath, sabka bikas de hino, phiyaba sabka saath, Tiprasarokni bikas khaio. Khajani takhuk tei bukhuk song norok saimana, 2018 phaimani pore, Modi sorkar phaimani pore, chini Tripura o tamo kha Citizenship Amendment Act rok tubui phaimani, khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norok tini saimankha, norok tini saimankha, se a tongma bai chwng banchiya, se nok kaisa rima bai chwng chini dopha mwthangjakya, se lama sra rima bai, se twi kongsa kai rima bai, se pukhuri kaisa khuri rima bai chwng Tiprasarok mwthangjakya. Tini norok tini saimankha khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tini je oro phainai rokno ang kha bai khuk bai nono lamsogo, ang nono belai no hamjago, obo hai kheno chwng tei aswk bosor kubui bosoro chwng vote riwi phaikha, MLA swnam rohorkha, minister swnamkha, tabuk khai bwskangni salo hwnkhe 2023 o hwnkhe o chini Kalyanpur area ni chini Tiprasa no chwng oroni kwplai khainai hinwi norok tini no swmai tangwi ma thangnai. Tini no swmai tangwi ma thangnai. Aswk bosor chwng kubui dophano ri phaimani bwskangni 2023 o hwnkhe chini Tipra Mothano chwng kwplai khaiwi chini sei pobitro Bidhan Sabha o chwng Greater Tipraland ni kokno chini o Kendra area ni buktwi chwng sarinai. Abono swmai tongnai, khajani takhuk tei bukhuk song, norok tini phaimani yagulo kwbangma gana-ginini kisu songkok, kisu songkok norokno humki dhumki rok rinai tongmano. Norok kunu ta uanadi, kunu ta kiridi, borokni tai jora kwrwikha, bongni tai Tai humki tumki rinai aborok tai rwkha. Borok tabuk tamni salai je phaimani chini pocket-o danai hinwi borok ta salaio, khajani takhuk tei bukhuk song. Tei bara kok saya, chini oro kwbangma chini sasong tongo, boni bisingtwino chwng kok rok khlainai. Norok puila ni theke paithak jora kaham kwrwngkha khnai tongjabaidi, tei se paya sak norok kisa khalogwi tongjabaidi. Jotono hambai, Bubagra ayuk, chini phainai salo 27 Kalyanpur Prabhu Nogori Tiprasa MLA wngnai. Jotono hambai. Hambai chini block president no, tabuk chini Teliamura Political Institute President sopaikha, tei observer bo phai sopaikha.